3-0, 3, c'est bon. Ruḥeɣ ṭṭbib ufiɣ-tt 11. Surtout Lmulud. Tṣubb-inek, tṣubb-ihi. Eh, tṣubb, la, la, tella 22. Ouais, d'accord. Tella 22. Yak. Voilà. Voilà, mais voilà le match, deuxième mi-temps, sferḥen, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Donc, chaque but tṣubbun s tlata. Tṣubbun s tlata. Mi ruḥ azekka ṣṣbeḥ, ufiɣ tṣubb 11. Bah, très bien. On est des grands supporters de la JSK. Oui. Nettruḥu ntabaɛ-itt zik partout. Oui. Ntabaɛ-itt ar Lmerruk, ntabaɛ-itt ar Wallah. Daki Tizi Uzzu kečči, Tizi Uzzu kečči. Tizi Uzzu. Ḥkiɣ-ak tamsalt-nni n Lmerruk. Asmi nruḥ 92 waqila, Oui, oui. 3-0 dinna. Oui, oui. Nruḥ s lkarsi-agi, s les jeunes. Ah oui, hein? Ah oui. Ah ben. On était واحد 1000 supporters dinna à l'époque. Ah, on a perdu 3-0, nuɣal-d, c'était vraiment catastrophique. Parce que Oui. Rajid kan, rajid. Xedmeɣ ayen akken, ugadeɣ kan le son ur yettɛedday ara. Eh, ncallah ad iɛeddi. Ncallah ad iɛeddi. Parce que xedmeɣ ttuɣ niqal, hna. Donc c'est monsieur, anwa? Monsieur Zeghdoudi Boualem. Boualem, c'est un ancien fan de la JSK. Ancien joueur de l'FCG, Football Club des Genêts. Ah, voilà. Eh, donc d sportif, yettban fell-ak d sportif. Ancien sportif, لعب شوية ballon di lḥuma. Oui, d lɛali. لعب di comité, l'interbâtiment. On a commencé par l'interbâtiment. ماشي l'interquartier, hein. Oui, oui. Avant que le FLN ne passe la main sur l'interquartier. Oui. L'interbâtiment, il a été créé dès les Genêts. Ah oui. Il y a les Genêts, il y a deux bâtiments dès les Genêts, il y en a Ijlan, trois bâtiments. لعب un championnat. Oui. Où les grands joueurs, c'est les Mouloud Iboud, Mouh Younsi, Lahsen Rouji, Mouh Snas, et que les anciens joueurs, là, jusqu'à que les Genêts. Eh ben. Ah, ومن بعد سينا، quand on a créé l'interbâtiment, من بعد بدنا نكتشم le bâtiment commissariat, le A, le B et le C, trois clubs. ونكتشم le cadet. Les Genêts, c'était vraiment la reine du football. Semmeḥ-iyi kan, ad steqsiɣ wigi i ɣ-d-isellen akkagi, inwet-aɣ-id ma yella le son yettɛeddayen neɣ xaṭi. Bɣiɣ kan, parce que ugadeɣ le son iruḥ neɣ kac ḥaǧa. Yezmer ad iruḥ. Imi xdem, non. Yezmer ad iruḥ. Non, non, netta tebɣiḍ, yeɛni, tebɣiḍ ad d-tawiḍ lmacakil, neɣ? Inwet-aɣ-id kan, ameqqran neɣ Yidir, inwet-aɣ-id ma yella yettɛeddayen le son neɣ xaṭi, ma tsellem-aɣ-id. Xedmut-aɣ-id un mot, le son, il est bon neɣ xaṭi. Le son est clair, donc c'est bien. Donc, kemmel awal-ik. Jusqu'à faire le match jusqu'à Boufarik 82 et 5 juillet. Nruḥ newwi le premier drapeau, le premier grand drapeau imaziɣen. Kksen-aneɣ. Oui. Eh, ur ɣ-ǧǧin ara nekcem. Deg imir i tebda teqsiḍt-agi n drapeau imaziɣen. Voilà. Kksen-aneɣ drapeau-nni. Bon, on a vu le match, u cbiɛ Rebbi, waqila Muḥ Crif Ḥnaci iruḥ, il l'a récupéré. Mais mi d-neffeɣ, nekkni, on était parmi les derniers, parce qu'on était véhiculés. Nṣubb-d ar la rue Michelet. Nufa iman-nneɣ di lkumisarya. Win ara iṣubben si la rue Michelet ar lkumisarya central. Win ara iṣubben mbeɛd dinna di lkumisarya. Nufa les bus n Tizi Uzzu daxel lkumisarya s lɣaci. C'est les supporters daxel lkumisarya central. C'est les supporters. Nekkni, bon, atan wwin-aneɣ ɣer lkumisarya, awi-d lekwaɣeḍ, awi-d lekwaɣeḍ, on était waḥed 15 véhicules. 15 véhicules, je vais pas citer les noms. Mais acuɣef, d acu i txedmem? Ur neẓri ara ɣef wacu nṣubb-d si la rue Michelet. D ayagi. Mais quand même, ur ttdukkulen ara les véhicules, am neǧǧa lɣaci ruḥen, on était les derniers à descendre. Balak diɣen, c'est pour vous protéger, balak il y a... Protéger, oui, le commissariat, l'affiliation, awi-d isem-ik, awi-d isem yemma-k, isem baba-k. Dur lḥiḍ. Non, dur lḥiḍ. Dur lḥiḍ. Ur umineɣ ara akk truḥem akka. Quelle année, quelle année? Jusqu'à Boufarik 82, la ma cfiɣ. C'était le quart de finale. Quart de finale. Umbeɛd, a sidi, xedmeɣ akk l'affiliation. Umbeɛd, atan nerǧa, yusa-d ṛṛayes. Dur lḥiḍ, dur lḥiḍ, yusa-d ṛṛayes. Ṛṛayes yeskecm-aneɣ les bureaux individuellement, acu txedmeḍ keččini, wa ini-as ingénieur, acu txedmeḍ keččini, ini-as wa architecte, acu txedmeḍ keččini, wa médecin, acu txedmeḍ keččini, directeur, cfiɣ fell-asen yiwen yiwen. Directeur la COFER, acu txedmeḍ keččini, inspecteur d'urbanisme. La iḍwer-d ɛla les inspecteurs, ini-as wigad-agi i k-d-nniɣ awi-yi-d. Isuffeɣ-aneɣ imal, isuffeɣ-aneɣ, nusa-d, truḥem-d akk. Retard ar Tizi Uzzu, nbedd ɣef 12 n deg yiḍ waqila. Mais 4-2, c'est bon, hein. 4-2, c'est bon. Mbeɛd, waqila demi-finale nexser wala. Ouais, ouais, ouais. I tura, amek i tettwaliḍ la JSK tura? Eh, la JSK, D ṛṛuḥ-nneɣ, nḥemmel-itt. Ulac win tt-iḥemmel la JSK. Oui. Mais acu ak-d-iniɣ, c'est pas la JSK qui est faible. C'est des équipes nniḍen, dès qu'ils sentent qu'ils ont un match contre la JSK, ils se mobilisent contre la JSK. C'est tout. C'est tout le monde qui se mobilise contre la JSK. Une fois qu'ils gagnent la JSK, ad d-tafeḍ ṣubben. Pourvu qu'ad rebḥen la JSK. Tagi si zik. Zik. Mačči n wass-agi, ilaq ad rebḥen la JSK. Amek i d-nnan, bon, dernièrement, je vais pas citer de nom, ya, ad qqimen toute l'année ur leɛben ara. Asmi ad d-yaweḍ match n la JSK, ils se donnent, ils se mobilisent, ils font des réceptions, ils réunissent tout le monde. Ya. Kecmen idrimen, kecmen d idrimen, kecmen kullec, umbeɛd yalla. U la JSK, des fois, elle se laisse aller. Autrement, ulac ula iɛeddin. Beṣṣeḥ. Cfiɣ nekkini n wass dagi, Ɛin Mlila 8-0. Nnan-as-d, Ɛin Mlila 8-0. Ini-as, on n'est pas la dernière victime. Oui. Ini-as, on n'est pas la dernière victime. Zik-nni 4-0, ur tteffɣen ara les joueurs si stade. Ur tteffɣen ara les joueurs si 4-0. Ad nebdu neḥseb à partir de 4-0. Cfiɣ yiwen ubrid, 11-0, waqila. 11-0 akked l'AS Ǧiǧel. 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 Akked Ǧiǧel, cfiɣ. 11-0, ouais. J'étais au stade. 11-0 akked Ǧiǧel, 8-0 akked, oui, 8-0 akked Ɛin Mlila, u waqila Berǧ Mnayen tani lweqt 8-0. Voilà, tura. Ass-agi tɛedda-d la commission n la CAF, waqila ad walin, ad inspectin le stade akkit ma homologué. D acu ara d-, nerbeḥ trois coupes d'Afrique, quatre coupes d'Afrique, waqila di stade. Di stade-agi. Ur ẓriɣ ara nekkini 20 Non, parce que beddlent les normes n la FIFA, waqila. Ad beddlen les normes n la FIFA, ad beddlen les normes n stade, ad ɣ-sefken idrimen, ad xedmen, c'est tout. Oui. Ah, c'est tout. Ilaq ad finansin. Ilaq ad finansin, dagi, le problème, c'est financement. Ils peuvent agrandir même le stade, ils peuvent faire une grande tribune, gars. C'est vrai. Ils peuvent démolir la tribune i ukessar, ad salin, ad salin, ad salin, ma ad ṭṭfen d'ailleurs deffir-nni. 40 000. D'ailleurs deffir-nni, il n'y a rien. Nekkini, je suis un urbaniste. Ya. Ah oui. Ma yella kra, ils ont besoin de conseils, ils n'ont qu'à m'appeler. Ad sen-nexdem ar stade-nni, ad sen-nernu 10 000, 15 000 places. Un deuxième stade, pourquoi pas ? Mačči deuxième stade. Tura tani, yella wakin Buxalfi, la tribune i yellan ar Bastos. Oui. I yellan du côté de Bastos. Oui, oui. Ya, atan, il y a encore du terrain. Absolument. Anda la clôture-nni. Oui. Zemren ad alin syin avec un mètre de soutènement, ad hudden la tribune, ad salin une grande tribune. Voilà, tura. C'est tout. Ad rnun une grande tribune, ils vont rallonger le virage. Absolument. Ad rnun waḥed 5, 6, waḥed 5, 10 000 places. Ouais. Le problème, il est réglé. Ah, d idrimen kan. D idrimen avec des gens qui travaillent. Absolument. Yak, Crif Mellal yusa-d ad yexdem, ixeddem. Voilà. Ma ǧǧan-t diɣen, ma ad t-ǧǧen, ur t-ttaǧǧan ara. Ula d netta ilaq diɣen, ilaq ula d netta. Les faibles qui ne travaillent pas ne peuvent pas faire face à quelqu'un qui travaille. La force d'une personne, c'est le travail. C'est le travail. C'est le travail. Quand quelqu'un puise sa force du travail, ur ttagad ara. Mi ttkritikin-t bezzaf, mi ihedder i les plateaux, d winna. Ccɣel, wiyaḍ yesɛan. Wallah. Wallah, ma sɛan ccɣel. Il y a des gens, lxedma-nsen, ma k-d-iniɣ lxedma. Lxedma-nsen d awal. Oui. D awal, ad ruḥen ad d-mmeslayen. Mais muqel ifassen-nsen, est-ce qu'ils ont travaillé avec leurs mains ? Yak. Est-ce qu'ils ont touché un jour à la truelle ? Est-ce qu'ils ont touché à une pelle ? Est-ce qu'ils ont touché à une brouette ? Au moins, minimum. Oui, oui. Pour rappeler le travail. Wulfen lhedra, blabla. Lhedra, blabla. Le plateau, le plateau, yuɣal c'est un métier. Oui. Même les journalistes, wa ḥeqq Allah lɛaḍim, les journalistes, hein. C'est notre métier, hein. J'ai décidé, c'est pas de métier journaliste. Kan nekkini, yiwen n wass nniɣ-as waqila je vais aller me présenter président de la République, ad jebdeɣ listimarat-nni. Ad d-azneɣ ɣur-i les journalistes, ad d-inin acu txeddmeḍ neɣ acu, ẓer acu nekkini. Ad sen-kkseɣ les micros-nni, ad sen-iniɣ, je vais prendre ismawen-nsen, ad sen-fkeɣ imgiran, ad sen-fkeɣ lbalat, ad sen-fkeɣ les piches, ruḥen. Oui, oui. C'est ça le travail. Le travail, il est payé par l'erg. L'erg-agi, c'est une mesure de travail. Oui. Tura ma nxeddem s wawal, nezmer akk ad nexdem, on est tous des journalistes. Oui. On peut tous faire une rédaction. Oui. Du moment qu'il y a des gens qui corrigent, les correcteurs. Oui, oui. On peut faire une rédaction et c'est la correction. Et l'information, elle est réelle. Oui. Elle est réelle. Donc on peut pas. Mais nekkni s les journalistes, oui, c'est des diffamations. Nettaf-d iɛekkiren. Une information, on donne une information. C'est des journalistes, ils donnent l'information. Ils diffament pas. Wigad-agi, je sais pas qui, xeddmen un peu de philosophie, xeddmen un peu de, ils aiment parler, c'est tout. Oui. Ulukan meqqar ssnen ad hedren. D ṣṣeḥ. Chérif Mellali, il est venu travailler, en une année, il a fait beaucoup de choses. Il a fait ce que les clubs n'ont pas fait depuis 40 ans. Voilà. Iḥerrek ddeɛwa. D mmi-s n tmurt, iḥerrek ddeɛwa. Iḥerrek ddeɛwa, il a fait bouger les choses, il a changé les choses. Ah oui. Am quelqu'un qui travaille. Il est au gouvernement, quelqu'un qui a travaillé am Chérif Mellal. Personne. Ouais. Personne. Bien. Oh. Ça va lui faire plaisir. Eh ben, pourquoi pas ? Mouloud Dibout, mmi-s n tfamilt, je vais encore parler de Mouloud Dibout. Mouloud Dibout, twalaḍ ayen at le débat-nni xedmen i Joe Radio-nni, ur tesliḍ ara, ur twalaḍ ara? Ah, ur sliɣ ara, voilà, ur sliɣ ara les radios, les gens qui critiquent, ur sliɣ ara. Voilà. Ttawin-d les gens sur le plateau, ttkritikin. Di l'émission-nneɣ, tessneḍ-tt? L'émission-nnek ttwaliɣ-tt. Yiwen wass sawleɣ-ak-d. Umbeɛd, comme c'est les unités que sawleɣ, tu étais en discussion, j'ai pas eu l'occasion de vous avoir une deuxième fois. Ilaq ad tettwaliḍ, ad tessiwleḍ, ad tessiwleḍ. Ad d-tessiwleḍ. Ur sekcam ara tasertit, ma ulac ad k-blokiɣ. Ah, tasertit. Nekk ttagadeɣ. Nekk xeddmeɣ kullec. Nekk ttagadeɣ. Ur ttagadeɣ ara, sɛiɣ ttagadeɣ. Tamurt-agi, justement, ma ttagadeɣ. Non, ur ḥareɣ ara. Ur ḥareɣ ara, nniɣ-ak-t-id. Ur ḥareɣ ara ad ruḥeɣ ar yiwen umkan akkenni. Maɛlic, wellah ar xas ad ruḥeɣ, xas ad ruḥeɣ, mais ur ḥareɣ ara. Wellah ar tmurt-agi ar da nruḥ. Ur d-qqar ara, ur d-qqar ara d acu. Gar-aneɣ winna. Tu crois que les déplacements à la JSK, c'est pas des risques ? C'est vrai. C'était des gros risques. Absolument. Ils ont failli nous lyncher di Sṭif. Wali, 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 wali. Voilà la batterie. Wa ma tiya qqimeɣ yid-k. Qrib ad teḥbes la batterie. Ɣiwel, ɣiwel kan. Ɣiwel. Di Sṭif. Di Lɛelma. Yak, j'étais obligé. Wa Charterton, beddleɣ les matricules, kecmen-d ar matricule 19 ar Tizi Uzzu. Twalaḍ tura? U baqi ur nettɛeddi ara. U mazal ara cen nekni ddat dagi, ẓran dagi Tizi Uzzu. On était waḥed une dizaine de voitures. Newweḍ Londres i d-newweḍ. Twalaḍ tura? Di Wehran, kif kif. Tanemmirt-ik. La batterie ad teḥbes, la batterie ad teḥbes. Jusqu'à Mouloudia. Ad teḥbes la batterie, ma teḥbes, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Dagi ad k-tt-id-ḥkuɣ, Mouloudia. Nruḥ syagi, syagi. J'avais 13 ans ou 14 ans. Jusqu'à 2 à 2, asmi Ɛebdennur Berkani yebra ballon, l'arbitre yessifla but. Mbeɛd, on a perdu par penalty. Nruḥ syagi. Nekkini weḥd ur ssineɣ ara. Wwḍeɣ-d ar din ur sɛiɣ ara idrimen, nniɣ-as sekcem-iyi, sekcem-iyi. Mi kecmeɣ, ufiɣ-d iman-iw la tribune la JSK. Ah, la tribune Mouloudia, qqimeɣ. Il y avait un match junior JSK Tiaret, 4 à 2. L'équipe n Muḥ Yunsi, il était Muḥ Yunsi, illa Cfa Ḥaca, illa Muḥ, illa Iratni, illa isem-is akkenni, Fali, Ɛmer Fali. Grande équipe. Kemmel, kemmel. 4 à 2. La batterie teḥbes. Imarka le premier but, ur cfiɣ ara ma joueur, refdeɣ-d iman-iw akka la tribune, ḍeqqren-iyi sufella. Ay, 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 ay. Sufella i ḍeqqren. Waḥed 15 marches la tribune. Wa yeṭṭeqqer yeɛfa, u mi d-ɣliɣ ɣef yiwen ad d-yejbed ad d-ikemmel. Ffɣeɣ-d, ur walaɣ ara lmatch. La ttruɣ. Ur taṣafi arma d Ruisseau. Twalaḍ tura. Ur ẓriɣ, ur cfiɣ ara, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ anwa i d-yewwin. Yewwi-yi-d yiwen ur t-ssineɣ ara. Ur walaɣ ara lmatch. La batterie tfak. Ruḥ.